Questa è un quarto, è quanto giù veda? Vado, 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 vado. Onde sta annuncia a quelle di aglomera cazione? Volevi che vada a cance la gira, non so se stai appartinando. Volevi che vado a cance la gira, non so se stai appartino. Volevi che vado a cance. Volevi che vado a cance. Vado, vado a cance, vado a cance. Vado, vado a cance. Stai indice, prima... ...a due bani, da? Acolo... ...masina asta de... ...curcata... ...masina pe... ...ma... ...molimiti vina, colegurile, ...de aici, la calzol, am plecat in alto, ...dumor bunny, numai bine! ...de aici, stai adicami, ...acolo... Grazie a tutti. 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 Allo.